Oke guys, kita mau pasang keyboard Samsung, mesin suci Samsung WA70V4. Ayo langsung aja kita buka, kita pasang. Kita pasang dulu, kita buka barangnya. Nah, ini support paknya nih. Nah, udah oke kayaknya. Tinggal kita masuk. Kok tombolnya? Apa kabelnya? Salah nih. Tinggal masukkan saja. Masukkan. Tinggal masukkan aja, nggak repot. Ini satu lagi nih. Oke. Cok. Oke guys, sudah hidup. Udah siap. Udah hidup. Oke. Oke.